Paso número 1. Estaciona el vehículo en una superficie nivelada, activa el freno de mano y coloca calzos delante y detrás de las ruedas traseras por seguridad. 2. En vehículos equipados con rines de aluminio, remueve la tapa central del rin con un destornillador plano pequeño. Inserta la punta del destornillador alrededor del borde y haz palanca para quitarla por completo. En vehículos equipados con rines de acero, remueve la tapa del rin tirando de ella con ambas manos. 3. Suelta el seguro de la tuerca del eje central con un punzón y un martillo. Inserta el punzón en la muesca del eje y golpéalo con el martillo hasta que se suelte. Esto permitirá que la tuerca gire libremente al aflojarla. 4. Afloja y remueve la tuerca del eje con una llave de impacto y un dado de 30 milímetros de 12 lados. 5. Levanta la parte delantera del vehículo con un gato hidráulico y coloca soportes debajo del chasis por seguridad. 6. Remueve las tuercas de la rueda con una llave de impacto y un dado de 21 milímetros. Una vez removidas las tuercas, quite la rueda por completo. 7. Suelta el eje con un punzón de cobre y un martillo. Coloca el punzón en el centro del eje y golpéalo hacia adentro con el martillo para soltarlo. 8. Inserta un destornillador plano pequeño o una palanca a través de la ventana de la pinza de freno hasta que encaje en la ranura del disco de freno. Haz palanca hacia afuera para liberar la presión sobre el pistón de la pinza. 9. Afloja los dos tornillos que sujetan el soporte de la pinza. Una vez sueltos, detiene la pinza con una mano y remueve los tornillos con la otra mano. 10. Cuelga la pinza del resorte del amortiguador con un gancho o una cuerda para evitar dañar la línea de freno. 11. Una vez removida la pinza, remueve el disco de freno tirando de él con la mano. Si está atascado, instala temporalmente una tuerca de la rueda y golpea el disco hacia afuera con un mazo de goma como se muestra en la pantalla. 12. Si el disco aún está atascado, aplica una pequeña cantidad de lubricante penetrante e instala dos tornillos del tamaño adecuado en los orificios diseñados para este fin. Aprieta los tornillos alternándolos dando un par de vueltas cada vez hasta que el disco se libere por completo. 13. A continuación, remueve los 4 tornillos que sujetan el cubo del valero de la rueda con una matraca o una llave de impacto y un dado de 14 milímetros. 14. Una vez removidos los tornillos, golpea el valero dañado hacia afuera con un martillo para aflojarlo. Inserta una palanca en la base del valero donde se une y haz palanca hacia afuera para removerlo por completo. 15. Una vez removido el conjunto del valero y el cubo de la rueda, limpia la superficie donde se asienta el valero con una toalla limpia. 16. Aplica una capa fina de compuesto antigripante a las estrías del eje. 17. Alinea e instala el valero nuevo en su posición original, asegurándote de que la placa de soporte esté correctamente alineada y aprieta parcialmente los tornillos con la mano. 18. Aprieta los tornillos del valero lentamente, alternándolos en forma de cruz dando un par de vueltas cada vez hasta que el cubo esté completamente asentado. Una vez que el valero esté asentado, aprieta los tornillos firmemente según las especificaciones indicadas en el manual del propietario. 19. Instala la tuerca del eje y coloca una barra horizontalmente entre los birlos de la rueda para evitar que gire mientras aprietas la tuerca. Apriétala según las especificaciones indicadas en el manual del propietario. Coloca la barra de manera que el extremo de la barra haga contacto con el suelo bloqueando así el cubo en su lugar. Nota, la tuerca se puede apretar más tarde una vez que la rueda esté instalada y el vehículo esté en el suelo para facilitar la operación. 20. Una vez que la tuerca del eje esté apretada según las especificaciones descritas en el manual del propietario, bloquéala golpeando el borde de la tuerca hacia adentro sobre la muesca del eje diseñada para este fin utilizando un martillo y un punzón como se muestra en la pantalla. 21. Instala el disco de freno en su posición original e instala temporalmente una tuerca para evitar que el disco se caiga accidentalmente al suelo. Instala el soporte de montaje de la pinza de freno, seguido de la pinza de freno en su posición original y aprieta los tornillos firmemente según las especificaciones indicadas en el manual del propietario. 22. Instala la rueda y aprieta parcialmente las tuercas de las ruedas. 23. Si aún no has apretado la tuerca del eje, baja el vehículo al suelo y aprieta la tuerca según las especificaciones indicadas en el manual del propietario. 24. Aprieta las tuercas de las ruedas según las especificaciones del manual del propietario y bloquea la tuerca central del eje como se describió anteriormente. 25. Vuelve a colocar la tapa de la rueda.
Así de sencillo es reemplazar los valeros de las ruedas delanteras en Toyota RAV4 modelos 2006 a 2018.